Хакас чирінде ӱгредіг кирее тилеріне Ӱс Чулдағы школаның хозымы илбек. Пылтыр ол тӧстелгеннең пеер 110 чыл толчатханын таныхтаан. Пӱӱн дее аның ӱгренҷілері паза ӱгретчілері чалтырама чидіглернең сабланчалар. Школада 200 ӱгренҷі. Олар аймах паза республика синнерінде иртчеткен наука-практикалығ конференцияларда, олимпиадаларда паза марығларда сыйыхтығ орыннар холға кирчелер. Оларнаң 35 ӱгретчі тоғынча. Ікі кізі Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі ат ал чӧрче. Ӱс Чулдағы школаның тархынында чарых іс артыс салған Кирилл Семёнович Тодышев. Ол аалзар 1912 чылда Хызылчардағы ӱгретчілер семинариязын тоозып килген. Олғаннар чиит ӱгретчінің уроктарына тың хынҷаңнар. Олар ідӧк сарыннар толдырҷаңнар, ойыннар турғысчаңнар. Кирилл Семёнович аал чуртазында ӧткін араласчаң. Училищеге килгендӧк ол клубта, училищедегі театр тӧстеен, 40 азыра кізі ниме полған анда. Олар мин соғыза чӧргеннер, 40 азыра кізі кӧскеннер спектакль, может, минің 40 кізіде, может, минің ууҷам или ағам полған полар. Пу наада Ӱс Чулдағы школада улуғ чыылығ ирт парды. Ол Кирилл Семёнович Тодышевті хумартхылап турғызылған чарды алысчатханына чарыдылған. Танығлығ кӱнде аалзар аймах аалҷылар кил парғаннар. Кӱмӱснең артых школаҷабыс илбек улусты удурлапча. Иптіг чоным чыылыс килгенде, ізіг чолап идібіс читірчебіс. Ах чарыхтың ӱстӱнде, аяс тигірнің алтында Худай пирген хыйға чоныбыс сабландырзын школабысты хаҷанға даа. Тодышевтер ӱгредіг кирее салымнығ хозым ит салған чон. Оларның пӱкӱле алза ӱгретчі тоғызындағы стажы 650 азыра чыл. Кирилл Семёновичтің хумартхы чардызын Дмитрий Тодышев асхан. 2002 чылда ол тиксі Россияның чыл ӱгретчізі марығның чиңісчізі полыбысхан. Пу кӱнде Дмитрий Александрович Ағбан городтың ӱгредіг устаназының пастығ орынҷызы полча. Кирилл Семёнович Тодышевке пӱӱл 125 час толды. Асхыс чирінде тӧреен-ӧскен кізіні чир-суғҷылары тың аарлапчалар. Пӱӱл пістің Министерство национальной и территориальной политики паза Асхыс аймағының администрациязы алғаннар аймах пасха мероприятиелер, пу чылды адап салғаннар Кирилл Семёнович Тодышевтің, ниме, адын таныхтирға. И вот аның хоостыра ирткеннер конференциялар, істезіг тоғыстар апарғаннар палалар. Кирилл Семёнович Тодышев Ӱс Чулдағы школада 11 чыл тоғынған. Анаң Ағбан пилтірі аймаандағы Райков аалдағы школадаң устирға парыбысхан. Соонаң ол пастағы хакас учебниктерін тимнеп сығарарында араласхан, Ағбандағы музейнің тӧстегҷілерінің пірсі полған. Чуртас чолы хайдар-да тастаза, Кирилл Семёнович тоғыс чолын пастаан аалны, Ӱс Чулны хаҷан даа паарсаснаң сағысха кирҷең.